Yn y fideo yma, byddwn ni'n edrych ar sut i greu Nodau Tudalen neu Bookmarks yn y porwr Chrome. Os edrychwch chi ar fy nodau i fan hyn, mae'r rhain ar y chwith yn symbolau heb unrhyw eiriau. Ar y dde wedyn, mae yna gyfuniad o symbol ag enw, a wedyn mae rai mewn ffolderi gen i draw fan hyn. I greu nodyn newydd, dwedwch bod fi eisiau ychwanegu newyddion y BBC. Yr unig beth dwi'n gwneud ydy ar dop dde fan hyn, dwi'n clicio ar y seren. Dwi'n dewis pa enw dwi eisiau nodyn, lle mae'n cynnig Home BBC i fi. Dwi wedi newid hwnnw i fod yn BBC News. Clicio Done. A rwan, os a'i nôl i fan hyn, mi welwch chi bod yr nodyn yna wedi adio, gyda'r logo a'r enw. A mae'r logo yn cael ei gymryd o'r logo sydd ar dop y dudalen ar y tab yn fan hyn. Os ydych chi'n teimlo bod chi'n mynd i adnabod y logo yna heb yr enw, mae'n bosib i arbed o fel yr rhain ochr hyn yn logo'n unig. Lle gadewch chi ni ddileu y nodyn yma, lle clic dde, neu 2 fus os ydych chi ar Chromebook, a delete. A tro yma, pan dwi'n adio y nodyn wrth glicio'r seren, dwi'n wedi adael y box name yn wag, a clicio Done. Rwan, chi'n weld bod y BBC yna, dim ond y logo, dwi'n hapus gyda hynny achos dwi'n gallu nabod y logo. A os yw'n symud o, clic a dal, a lle symud o i ollwng o unrhyw le arall. Rwan, os ydych chi eisiau folder, chi eto neu clic dde ar ran wag o'r bar nodau. Dewis Add Folder, roed enw iddo. Yn ei alw hwn yn newyddion. Wedyn lusgo nodyn y BBC fan acw, a'i ollwng yn y newyddion. A dudwch yn y dyfodol bod fi'n adio Sky hefyd, adio nodyn i hwnnw. Dwi'n clicio fan hyn. Dwi'n hapus fo'r logo, dwi'n gadw yn wag. Ac yn y folder, dwi'n gallu dewis newyddion fel bod yn mynd syth i'r folder yna. Felly rwan, os na i glicio ar newyddion, dwi'n gallu gweld y nodau sydd gen i o danodd. Dyna sut i greu a trefnu nodau neu bookmarks yn Google Chrome.